Bon tardi, habitantenan di Cas Grandi y bisindario cu ta aki presente, miembronan di prensa, demas invitadonan tur. Nos ke reconoce meimei di nos tambe presencia di Minister di VVRP, señora Suzy Römer, y tambe nos ke reconoce presencia di algun Persona ku ta akinan presente, nos tin señor Efraim Seintje di Fundashon Kodekag, Kompleho di Deporte Kas Grandi. Nos ta rekonosé direktor di Domeinbeheer señor Jairo Martes i nos ta rekonosé Plataforma Banda Riba señor Elvin Gerard. Awe tardi nos ta akinan pa inisio di un proyekto di deporte, un kompleho deportivo spesialmente pa e bario aki di Kas Grandi, Montaña, Hoenderberg i bisindario. Anto nos ta bai skucha mas tantu tokante di e proyekto aki, kiko tur e ta enserá, Kon e ta bai kuminsá i kiko tur den den ki periodo nos por konta ku e e proyekto aki ta yega na su final. Nos ta bai tin algun orador awe tardi, anto nos kier a pasa palabra ori pa e promé orador ku ta señor Wendell Alberto di MNO. Wèl, mis señoresnan, señora Susie Camille Römer hopi forsa. Mi ta deseá e señora aki hopi forsa. Mi ta deseá Jairo hopi forsa ku tur e miembronan. Elvin Gerard, nos a papia kaba bo sa, bo tin mi bendishon pa no por sigui traha. Bo a bisa señora Camila Römer den un apertura bia pasá, Ojalá no por sigui, ojalá no por sigui, pasobra nos ke sigui traha un pan pa tur hende. Mi ta hopi kontentu ku e apertura aki ku nos bolea un pida. Pasié huntu ku e otro kontratistanan, LB, CBM, Aliansa, ku nos por dal bai huntu. Semper ku e hendenan tur akinan ku palabran sa ta hopi, muchu amèn ta daña misa tambe. Mishonnan, awe tardi ta otro di aperturanan. Ku ta bai tin ku forsa pa no por sigui traha. Rumannan, mi ta pidi tur koperashon di Kòrsou kompleto, koperashon di tur hende. Nos hendenan pa skucha ta tiki, pero mi ke pa e medio hiba e mensahe, e mensahe ku ta bai tin e mensahe di trabou. Pasobra si no bringa na trabou nos mes, Pasobra na Kòrsou no ta bringa hopi kos lubidá riba e chikinan ku ta e apertura di trabounan aki, ku ta e trabounan ku mester bai tin pa nos por sigui biba. Mi ke pa tur hende fria kabes, duna espasio pa trabounan por sigui na Kòrsou. Ohalá tur hende su kabes por fria, pasobra kabes den bientu, kabes den aire i manera bo mira tur e pueblo òf e hendenan. Pasobra e pueblo mesun sa, hopi di nan sa, e hendenan ku ta hunga sabí ta riba un SMC. Kualke dia ku hende puntra mi, lo mi beda einan kita SMC. Tur, tur, tur ta riba un SMC, kera. Pero no ta e koe te asuntu. E asuntu ta trabou. Hasi i sigui hasi. Shonnan, mi ke papia hopi mas. Un danki na señora Camille Römer, un danki Gerard, un danki na Jairo pa para tras di e konan. Amen pa bosan. Bendishon di mi. Ah. Danki na señor Wendell Alberto di MNO. Nos ta pasa mesora pa señor Pierre Montesan. Di Curaçaose Wegenbouw Maatschappij. Bon tardi. Na VVRP masha masha danki mes pa otorga nos un parti di e trabou. Na Domein tambe. Mi ke bisa MNO, Aliansa y nos mes como CUM. Esaki ta un punto unda tres contratista ta bay traha. Un proyekto ku harmonia pa nos por mustra ku nos tambe por traha huntu. Esaki ta un challenge pa nos i pa por mustra Kòrsou ku huntu nos ta bai logra pa traha e proyekto aki. Mi ta wak e proyekto aki komo un spin-off pa mas proyekto den besindario, Meneer Efraim. Tin un proyecto hopi mas grandi ta biniendo, si nos por logra di Hasi esaki un sukses ku koperashon di gobièrnu i di ontwikkelaarsnan nos por sigui i engrandesé Kòrsou. Mi ke bisa bosan hopi forsa, mi kon-kolegasnan, laga nos hunta man i sòru pa e proyekto aki bira un suksesvol pa Kòrsou, pasobra nos ta Kòrsou. Danki. Danki señor Montesant. Nos ta pasa palabra ori pa nos minister di VVRP, señora Suzy Römer. Bon tardi tur hende. Na prome lugá mi ta hopi kontentu ku nos por ta awe den bario pasobra e geluk henter e trabou ku nos ta hasi ta pa drecha barionan di Kòrsou. Kaminda nos ta biba, kaminda hende ta Kana rond, kria bo yu, ta esei eigenlijk mester ta e meta. Nos ta tende hopi diskushonnan e dianan aki, kosnan di zonifikashon, kon bario mester ta, si òf nò, dunando importansia na mi pensamentu na e kosnan ku no ta e kosnan di real, loke realidat Kòrsou mester, lokual en realidat Kòrsou mester ta loke ta sosediendo awe aki. Anto kiko esei ta? Ku un servisio di gobièrnu ku ta Domeinbeheer, ku ta bai bou mi responsabilidat, huntu ku plataforma di Banda Riba ku ta representá e hendenan ku ta biba, nan por a sinta huntu deliñá kiko nos ta bai hasi akinan. Ke men nos a pensa lo ta un bunita lugá pa hasi sierto kosnan. A traha laga nos bisa un presentashon, a risibí e bario, a haña input di e bario, a sigui ku asistensia di plataforma Banda Riba, a logra haña tres kontratista traha huntu riba partinan dje proyekto ki men bo por a repartí e trabou bou mas Yu Kòrsou ku ta traha. Anto ku na final, pasobra e proyekto aki tin diferente fase, pero e idea ta ku na final ora bo tin un proyekto ku bario por disfrutá di dje, pero tur hende di sobrá Kòrsou tambe ta bon bini. I kiko mas nos a logra? Rekonosé un yu Kòrsou akinan ku ta un baluarte di banda riba, mi ta lag'é na señor Gerard pa e anunsi'é. E ta un baluarte di banda riba, asina bo ta rekonosé bo hendenan tambe. Anto ta esaki nos lo sigui traha p'e. Ke men mi vishon lo keda mesun kos, e motibu di kualke kos ku nos ta hasi na Kòrsou den barionan ta krea barionan ku ta agradabel pa hende biba. Ta kambia e sitio di tènis, pero ta bini otro sitio di tènis. Hende lo por kana, mucha por kore baiskel, sombra, rekonosementu di baluarte di bario. Tur esei ta e proyekto aki. Anto mi ta spera ku den e otro proyektonan nos por sigui una uni forsa, meskos ku señor Wendel a bisa. En gusta papia mashá, pero el a duna nos tòg un par e palabra i e parti di su palabra ku mi ta konsiderá hopi importante ta ku el a ekspresá ku nos por traha huntu i esei e otro kontratistanan tambe a ekspresá. E menshonan ban sigui traha huntu den bario ku nos hendenan pa krea espasionan ku nos tur por sinti nos bon den dje, nos tur por relahá. Anto nos yunan, nos ñetunan por hunga na un lugá trankil. E ta un lugá kaminda hende di bario ta topa otro, pasobra esei tambe mi ta konsiderá hopi importante. Sea ku ta Boka Simon ku den e dianan aki nos ta sigui ku un siguiente fase, Kante Awa, òf ta e plenchinan ku nos ta desaroyá, Sitionan den Kòrsou kaminda pueblo ta bin huntu na na Maripampun, na Boka Samí, tur e diferente logánan. Masha masha danki, anto ami lo bisa ánimo rumannan. Danki señora minister. Awor nos ta bay pasa pa e parti oficial caminda ta bay desvela e borchi. Ku ta indiká ku e proyekto ta bai tuma lugá akinan. Mi kier a invitá pa esei nos minister mes, direktor di Domeinbeheer señor Martes, un representante di MNO, di CWM, di Aliansa, LB Constructie. I nos tur por a pasa na e porta chikí den mi man drechi aki. Riba petishon señor Efraim Seintje ta bai revelá ken ta e baluarte anto e ta splika un ratu algu di dje. Danki señor Minister. Presentenan, bon tardi. E baluarte ku nos ta papia di dje yama Jose Dionisio Joe Felipe. No ta famia dje Felipe para ei nan. E persona ke nanse den Kuartier, pero el a kasa, el a biba den Montaña henter su bida largu. I el a hasi tur loke ta por hasi pa bario di Montaña. Un persona masha masha humilde, el a traha na Shell. Anto, basá riba su humildes, Shell tabatin hopi, hopi, hopi konfiansa den dje. Anto, na aña 52, e tereno grandi ku boso anda mira akinan, e kaminda, e pòmp ku tur ta den, ta tereno ku tabata pertenesé na Shell. Na aña 52, Shell a pas'é over pa e den pa e maneh'é. Maneh'é spesífikamente pa desaroyo deportivo, kultural. Anto, naturalmente hopi hende ki no sa, pero riba e veld aki e tabata organisa casi tur deporte, futbol, korfbal, beisbol, slagbal, you name it. Y tabatin tambe actividadnan cultural, specificamente den tempo di Angela Reina, gobierno tabata. akudí serka dje, anto pa e huntu ku su grupo organisá e fiesta di Aymeren. Mi ta konta esaki pero mas spesífikamente e ta bini den un buki pasobra nos ta bezig ku un buki ku dentro di un par di luna nos lo ta kla kuné anto nos lo distribué tambe. Dia nos a kuminsá ku Interior Sport Complex akinan aña 87 nos a pensa di hasi un kos p'e di yama Sport Complex na su nòmber. Pero segun ku tempu ta bai nos a pensa otro. Enton kaminda ta traha akinan nos a pensa di traha un plenchi ku nos a yama Plenchi Jove Liba. Pero manera ta wòrdu traha aki nos nunka no por a traha pasobra e fundashon no tin sèn. Mi ta kontentu pa señora minister ku Domeinbeheer Jairo ku nan a tuma e plan over for di nos. Si ta asina nos tin su booster. E ta traha, e ta skonde un kaminda. Caminda nos debe pone un busto di dje. Esey ta pa nos duna reconocimiento na un persona, esnan cu conoce, lastimamente lo tin hopi cu conoce miho cu nos pero a muri caba, pero nan sa cuanto trabou el a haci. Awor aki mes bo topa uno cu ta Sixto Laker akinan cu ta dispuesto di scribi un testimonio di dje den e buki tambe pasobra el a traha cu el. Ta un persona ku a tribi te asta di lanta un grupo di scouting. El a el a di un grupo di futbòl. Despues el a traha un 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 clubhuis kaminda tur hende por a bin hunga dominó, whatever ku bo ta kere. Un persona hopi hopi bon konosí. Ta tin hende ku el a yuda asta ku trabou. Shell pasobra nan ta konosé asina bon. I ora tin un aktividat, bo trese e aktividat sa ke dje, solamente ta bisa bo tene mi ta bai Shell. E ta bai Shell siman, su siman siguiente el haña palu, el haña etanit, ijs, el haña tur kos pa organisá su kosnan. E konfiansa nan ta tin dje. I esei ta e persona di Jose Dionisio Joe Felipa. Laga mi yama danki tambe na gobierno, na señora Suzy Camille Römer, na Jairo, pa e plenchi. Mi a manda un karta tambe mas o menos tres siman pasá kaminda mi ta pidi formeel pa ofisialisá e plenchi na nòmber di Joe Felipe. Mi spera ku esei lo por sosodé. Danki. Mi quiere yama dilanti tambe señor Liongo Juliana, kende ta bay splica nos mas den detaye tocante di e proyecto. Bon tardi. Bon tardi. Esaki ta un surprise, mi no ta prepara pa e. Dus ta ora mi a tende hoy, mi a tende ku mi tin ku bisa algu. Bon, manera a bisa hoy ta ku e proseso ta mi tin e number di e proyekto pa mi ta dieskuater diesocho, dus esekimente ta den 2014 mi a kuminsá kuné huntu ku señor Sentje i tambe tambe ku nos tabata bezig pa wak kon nos por. Ku señor Bonifacio tambe pa nos wak kon nos por logra pa e krea un plenchi. Despues aña pasá e proyekto a kue un speed hopi mas haltu ora Domein a bai, el a bira un proyekto di Domein i nan a aserká mi dor ku nos tabata bezig kaba ku e proyekto pa traha un diseño pa e pa e área aki. E ta un área di deporte i nos nan ta mira nos ta riba un área di kasi 4000 meter. Kuadrá. I si bosnan wak unda bosnan tur ta pará, bo ta mira ku tin hende ku ta pará kontra di un kolumna, pará na un mesa. Nos komo hende no ta gusta para den un área ku ta kompletamente habrí. Dus esei tabata e challenge pa krea, dor ku ta bisa na hulandes, plekjes, kaminda ku bo ta sinti bo protehá, ku bo ta bai para einan. Nos no ta para den solo, nos ke para un kaminda ku tin bientu i fresku. Anto esei tabata loke nos den e team di diseño a trata di krea akinan, ku ta un kaminda ku e hendenan di e bario por bin topa otro. Dus awor aki bo tin tin e ATM, bo ta usa e área ei mesora ku un hende por bin e ATM, anto einan topa un hende di bario tambe. Dus esei ta e idea i tambe hasi uso di nos kultura di kana ban ban sinti un kaminda ban wak kaya, ku ta un kos ku ami den otro kultura mi no. Mi konosé si di Marruecos por ehèmpel tambe tin den kada skina tin un un teras kaminda hende por sinta pero esei ta algu dje kinan anto bo ta purba fasilitá esei ku e hendenan por hasi esei na un manera ku ta agradabel i asina krea un kaminda ku hende ta topa otro paso mas i mas nos ta perdiendo nos espasio públikonan i nos ta perdiendo nos kultura di topa otro den espasio públiko. Dus mi ta aplaudí e tipo di proyektonan aki i mi ta spera lo bin hopi mas. Masha danki. Mi ke probechá tambe i yama danki. Hopi bia nos ta papia tokante proyekto, hopi bia nos no ta para ketu n'esnan ku di bèrdat ta hasi esfuerso, hinka energia pa hasi e proyektonan aki posibel. Mi ke rekonosé i yama danki na señor Kenneth Martis, proyektleider na Domeinbeheer, pero tambe señor Martin Koopman ku a hasi henter e preparashon tékniko di forma ku nos por a bai aanbesteding. Nos ta mester imaginá bosnan, nos tin kuater aannemer ta bai traha pareu, anto esei ta bai eksigí un koordinashon eksepshonal. Anto nos ta kontentu di tin Martin Koopman den e tim ku lo bai sòru pa esei kana smooth. Danki.